Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng sa blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan blŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê pul ah si ngă, snăn yơh drei ƀuh hruê anei ala čar rŏng lăn si ngă, snăn ñu rŭng snăk. Snăn kơ klei rŭng, kơ klei bi blah ngă, kơ klei mdlưh khua mua, kơ klei msĕ si mdlưh lăn čar diñu lu snăk ưn drei ƀuh si ngă. Snăn yơh drei ƀuh mrâo anei lŏ čưm lu boh čar. Sa jing čar Nepal mdlưh khua mua diñu. Čăm biêng truh kơ klei djiê. Leh pôlis diñu mnah djiê ƀuôn sang lu mơh. Leh anăn čar msĕ si drei ƀuh Indonesia msĕ snăn. Kyua ya ngă jing knŭk kna hŏng ƀuôn sang diñu ktư̆ juă, diñu ngă jhat ƀai, diñu msĕ si mâo uêñ kơ ƀuôn sang ôh msĕ snăn drei ƀuh. Snăn yơh ih dlăng msĕ si ti čar drei ƀuh hlei čar anăn jing čar lăn ala dap ngư čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin jing hruê anei si drei ƀuh. Lăn drei, čar drei, pưk drei, sang drei, đang su phê drei si Yuăn ngă. Snăn hruê anei drei ƀuh si ngă lu snăk Yuăn mă lăn ala. Tơdah drei mă hĕ prăk Yuăn mâo lač ôh, snăn mâo tuôm mă ôh. Si ih ƀuh lĕ, Yuăn nao mă lăn, nao mă sang, nao mă pưk, Yuăn mâo uêñ ôh mtam, msĕ si ti drei ƀuh ƀuôn Jŏk, xã Ia Hđing, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, ih dlăng anei. Digơ̆ mâo tuôm mă prăk mah ñu ôh. Snăn ñu nao blei lăn anăn ñu lač lăn hợp pháp. Si thâo hợp pháp, anôk anăn jing digơ̆ ñu pia anôk tranh chấp, ih ƀuh yơh. Đôč Yuăn mơ̆ng Hải Phòng, mơ̆ng Hà Nội dih nao blei. Ih mĭn lah, klei ñu ktư̆ juă. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh, drei thâo, phung khua mua Yuăn diñu jao kơ djuê ana Yuăn diñu. Ñu amâo mâo blei ôh, ñu luar gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn nao koh hĕ kphê gơ̆. Mlam 3 mông aguah nao koh. Ih mĭn lah. Leh anăn si ngă, drei ƀuh, hruê anei msĕ si sa čô amai, đan mlô gơ̆. Mă hĕ lăn gơ̆ 4 héc, ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ čan mâo lu ôh, 50 triệu. Snăn hruê anei nao ra tòa án tối cao Đà Nẵng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, soh tăm găl si drei ƀuh. Pôlis thụ lý hồ sơ Yuăn mơh, leh anăn jing tòa án pô phat kđi Yuăn mơh, leh anăn viện kiểm sát Yuăn mơh, snăn yơh drei amâo mâo êlan nao ôh, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh drei ƀuh kơ klei rŭng hruê anei, msĕ snăn. Snăn djuê ana drei, ƀuôn sang drei bi hmăng snăk. Si ngă drei bi hmăng, drei bi hmăng kơ klei msĕ si si ngă, drei bi hmăng kơ klei ñu pia srăng dlưh tuh mčah rai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam yơh mơh, msĕ snăn. Snăn ih dlăng, hruê anei ala čar tač êngao msĕ mơh. Snăn rŭng djăp anôk, leh anăn mnah khua mua djăp anôk mơh. Kyua dah ya ngă klei mâo mđơr ôh. Khua, ih khăm thâo. Tơdah ih ngă khua lĕ, snăn sa čô khua, si ñu jing khua, ih ngă khua sa čô khua, ih kăm pha nao hrĕ. Ih mă ai tĭng kơ ƀuôn sang, leh ih mă ai tĭng kơ ling kahan. Msĕ snăn. Leh ih guôm ŭp đồng minh ih, msĕ si mnŭ. Đai ñu anăn guôm, huĭ tlang mă, huĭ mja mă. Ñu pô mtam yơh, ñu msĕ si, si ngă, ñu msĕ si čoh tlang, amâodah čoh yang mnơ̆ng, msĕ snăn. Tơdah jih jang bruă si ngă, ñu ngă, ñu amâo mâo uêñ ôh. Ñu uêñ mă knŏng kơ ñu pô, ñu khăp mă knŏng kơ gia đình ñu pô. Snăn jing khua anăn mâo srăng jing ôh. Ih kăp lăng. Ñu lač djŏ ih ñu lač. Ñu mă, ñu hrui, ñu msĕ si iêp ksiêm phung roh. Ƀiădah arăng ksiêm kơ ñu Yuăn lač một thứ nhìn chín sự lành mâo djŏ ôh. Snăn arăng mâo mâo lui ñu ôh. Arăng mâo rông ñu ôh. Ih ƀuh yơh. Ih dlăng yơh. Snăn mâo khua ñu lač giải tán NATO. Msĕ snăn, ih mĭn lah. NATO yơh jing bi kdơ̆ng hŏng Nga. NATO yơh jing ñu pia cánh tay đắc lực ñu. Arăng nê ñu, arăng huĭ kơ ñu. Ƀiădah ñu mtam ngă giải tán NATO. Si ih ƀuh hruê anei. Anăn ih thâo yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn anôk anăn yơh anôk Nga huĭ, anôk anăn yơh anôk ih dưi ngă ayŏng khua ala čar rŏng lăn. Ƀiădah ih nao bi rai. Ih ƀuh yơh. Snăn jing si ih ƀuh hruê anei. Mnah yơh. Snăn lah kơ pula. Arăng mnah yơh. Snăn kơ klei mnah anei. Ih kâo drei ƀuh leh. Anăn ñu lač tình báo Mỹ dự báo, ñu lač ñu hưn anei lŏ. Snăn ti čar Mi kơ mâo amra mnah khua mua diñu. Leh čar Mi, ñu lač leh jing kơ klei blah čar Mi. Si ngă, snăn yơh, Mi srăng bi blah tăng găp ñu. Ñu lač hlâo laih tơ. Jing si ih ƀuh hrơi anai. Mi srăng bi blah tăng găp ñu mâo prŏng ôh, ñu lač 30% nước Mỹ sẽ nội chiến. Drei kăp lăng ƀiă anai. Kâo khăng lač hlâo hlâo sĕ sâo nao mă. Kâo lač dŏ anai jing ƀuôn sang lu snăk ƀăng gai ih myang ñu lač kơ kâo. Djŏ ih dih yơh ah. Nah laih yơh ñu lač. Ñu guah kơnuih ñu iâu rai. Mâo tlâo pă mă čô. Snăn kâo lač, kâo yet lĕ ƀiă kơ ih kâo lač, kâo lač tơkrah gŏ sang kâo. Kâo mă lač arăng mă ayŏng adơi kâo pô. Ama hmei sa anăn amĭ hmei dua, jing ama dôk nuê, dôk tơ yang amĭ. Kâo ghă adơi kâo. Nao bi čik, nao bi čăm hŏ arăng tŭm tŭl, mtam đĭ deh joh gai mbah, mâo uañ ôh, dôk đĭ jing mâo lŏ mdei ôh. Leh amĭ ama lač čăm amĭ ama čoh êa thŭng, koh mă dhŏng gă yư amĭ ama, amĭ ama hĭ iâu kâo kâo nao lač. Kâo lač kơ ñu, ñu hia hĭ, kâo lŏ pap mơh. Leh anăn kâo lač kơ ñu, kâo lač ih lĕ ih hlâo dê ih djiê. Mă anei ih ngă, kâo ƀuh leh. Ih djiê djŏ tơkrah sang anăn anôk mkăn ih srăng djiê kâo lač. Hŏng dŏ kâo lač mâo mâo sa mlan ôh. Ti đường Nguyễn Khuyến, hŏng êlan ƀuôn Gŏ Thông, hŏng êlan Phan Chu Trinh arăng drăm tơ anăn hŏng container djiê. Đấy. Amĭ ama ayŏng adơi kâo, ñu pia ñu vâng phục, ñu ném tăm yơh, ñu lač lui wĕ ih đăm pia ayŏng. Lui wĕ ih đăm blŭ, hmei huĭ ih dih yơh kơ ih, ƀăng gai ih sĭ ih lač snăn, kâo ƀuh laih jing. Kâo ƀuh yơh, kơ jih klei jing. Msĕ mơh, khua hrơi anai kâo ƀuh yơh. Ih dlăng, ih lač kâo luar. Djŏ snăn ôh ngă khua, knŏng hih hih, hih hih. Anôk msat bông arăng, ih nao, ih blŭ, ih mpŭ, ih bi mni ƀuh Yuăn ñu lač. Mâo ñu ngã xuống, anăn jing mâo hrơi anai. Yuăn ñu thâo phung cộng sản. Snăn bơ ih nao lĕ, ih ngă ok kơ ngăn, leh ih nao lĕ, ih lač phung anai, dŏ đề nghị thế chiến thứ hai, phung klang mnuih djiê anei. Ih ƀuh yơh, leh anăn phung blah Việt Nam djiê anei. Leh phung blah Afghanistan, blah Iraq, phung ple, phung mluk, ih čô khua, ih blŭ snăn. Arăng ghă lŏ klư̆ arăng, mâo djŏ ôh, ih kăp lăng. Khua jing mâo dưi blŭ snăn ôh. Ih ƀuh yơh, kâo ƀuh snăn hŏ. Snăn yơh dŏ kâo ƀuh anai kâo čiăng lač ih dih amĭ ama. Ala čar rŏng lăn ñu rŭng. Kơ yua yơh ngă kơ klei rŭng. Klei rŭng anăn jing drei ƀuh. Jing lĕ khua, ngă khua, msĕ si mâo djŏ ôh, ngă khua, msĕ si dŏ hđeh ngă anăn. Ih khua lĕ, ih khăm nao hŏng kơ mnuih khua, kơ nuah khua mơ̆ ñu. Yua anăn arăng ruah ih. Djŏ ôh ih ngă khua, ih nao kơdâo hŏng roh ih, ih ngă khua, ih nao, ngă jiăng, ngă găp hŏng phung roh ih. Ih ƀuh yơh, ih bi mni ñu, ih mpŭ ñu, si đồng minh ih dlăng. Anăn drei ƀuh. Si ngă ñu jing, ñu mâo jing ôh khua snăn. Yua mơ̆, snăn khua lĕ, ñu sa sim mnŭk anăn. Ih jing ayŏng khua, ih kơup đồng minh ih, ih gôm ling khan ih, ih khăp kơ djuê ana ih, kơ ƀuôn sang ih. Mâo djŏ ih bi rai di ñu. Ih dlăng ih, hrơi anai khăt jih jang ala čar rŏng lăn drei ƀuh si ngă, Putin ngă khua. Mă djuê ana ñu nao bi blah Ukraine, djiê tuh êbâo triệu leh mtam yơh digơ̆ lač djiê hrơi anai. Leh anăn dŏ msĕ si ƀuôn sang ñu, nhân viên ñu, sa thải jih, tơl êa lip kăn lŏ thâo lĕ jing gơ̆ dự báo khí tượng thủy văn khăt hĭ jih leh. Hlei pô lŏ dlăng dlê kmrơ̆ng, hlei pô lŏ iêp hlôm anăn, mâo lŏ thâo ôh. Ih măn dlê anăn mŭt pơ ƀuôn, ala tlan mă mnuih, ih mông, ih meh ih măn, gơ̆ mâo lŏ mâo pô tăm, mâo lŏ mâo pô mnah ôh jing, mâo lŏ mâo pô bi huĭ ôh, mnah pơ dlông ôh, snăn lah. Tơl dŏ khí tượng thủy văn si ngă anai arăng lač. Mă djiê mnuih 700 čô anai, êa mă anai. Trong vòng 20 phút, 30 phút, êa đĭ 12 mét, gần êa anai. Ih ƀuh mâo tŭ mâo ôh. Jing mâo mâo dự báo ôh jing. Jing khăt jih leh. Mâo ôh ñu lač. Mâo mâo liên quan ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ngă khua khăm thâo. Snăn yơh hrơi anai, ala čar rŏng lăn ñu rŭng snăk ưm. Drei ƀuh msĕ si Nepal si ngă. Ƀuôn sang ñu anak khua mua ñu khue khua ngă deh, hưn prăk mah lu, hriăm ti čar Mi čar Prăng, ih ƀuh yơh. Ƀuôn sang lĕ, yang ƀuôn lĕ, ih ƀeh kơ giăm truh 1 triệu nao mŭt ƀăng lăn, nao ala čar rŏng lăn, klei msei, klei mah nao ngă hlŭn đai, djiê mơ̆ng anăn digơ̆. Ih ƀuh yơh, pơ ñu lĕ, hưn ih deh siam, ih deh jăk, prăk mah lu, nao hriăm đại học, anăn ƀuôn sang ngêñ ƀañ ih dih amĭ ama yơh. Dôk dưi mơ̆n anăn. Leh anăn dŏ mạng dŏ internet anăn. Instagram anai, Facebook anai, WhatsApp anai, Signal anai, Line anai, khăt hĭ jih. Ƀôn sang kơ hŏng lŏ blơi mơnia, hŏng lŏ êrô băk, ƀôn sang ngă ñu kơ pơplah. Ƀôn sang ngă, ƀôn sang sĕ si ur krao, dlưh kơnuk kơna, čoh wơ̆t sang, čoh wơ̆t thủ tướng ñu čih, tổng thống ñu čih leh. Yê, anŭn, snăn lah. Snăn mơ̆ khua drơi ƀuh, khua ngă mơ̆ djŏ ih kơ blang hŏ, kơ ƀing pơplah. Huĭ khua Yuan hai ñu hrŏm, ñu dŏ. Đơ khua ala čar rŏng lŏn hrơi anai drơi ƀuh leh. Tơdah mơ̆ djŏ ôh, mơ̆ găl ôh si ngă, ñu mơnah tăm yơh lah, ñu mơ̆ lui ôh. Drơi ƀuh leh mơsĕ snăn. Snăn yơh, kơ ƀuh, ti anăp anai kơ mơ̆, diñu mra bi rŭng, mra blah, mra mơnah, mra sĕ si mơnah khua mua diñu. Kơyua dah, jing kơ ƀuh sĕ si kâo lač anŭn. Mơ̆ mơ̆ djŏ ôh. Mơ̆ khua ngă khua mơ̆ djŏ ôh sĕ si Putin. Mluk ih ƀĕ ih ƀiă yơh, sĕ snăn. Mă ƀôn sang ñu, nao sĕ si bi blah Ukraina, djai dŭm ôh. Ñu mơ̆ ua ñu yă djai ñu deh. Leh anŭn nhân viên liên bang ñu khăt hĭ jih. Ih mĭn lah. Si thâo jing sĕ snăn. Leh hlơi pô lŏ dlăng dliê kmrơ̆ng lŏn čar khăt hĭ jih djŏp mta arăng hao. Snăn yơh drơi ƀuh hrơi anai. Msĕ snăn, snăn jing drơi ƀuh čar ala rŏng lŏn, ñu rŭng ih ƀĕ ƀiă, kơyua dah kơ klei khua mua kơtư̆ mjuă ƀôn sang, leh khua mua ngă klei mơ̆ djŏ, jing dŏ ti anăp, snăn ih lŏ dai ñu mơ̆ mâo klei jăk mơak ôh. Snăn khua snăn, arăng srăng mdlưh ñu, arăng srăng mơnah mdjiê ñu drơi kơ dlăng snăn. Snăn drơi mơ̆ng jih leh, ih lŏ mjưm dai kâo ƀing jăk lu, kăp đih mơ̆ sang đŭng săp lŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan ih dai, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.